Mudziliwerenga Baibulo. Ndiye buku la mabuku onse, novelo ya manovelo onse, filimu ya mafilimu onse. Mudziliwerenga buku linu maefeisti osakhulupirira kuti Mulungu alipo, kuti muzindikire za uchitsiru wanu poti ndinu zitsiru. Ndilokhali buku lomwe limanena kuti chitsiru chimati kulibe Mulungu. Ndiye musalisiyenso osaliwerenga inu ma best friend mamesho ndi zibwenzi za zitsiruzi. Ndi lomweli lomwe silibisa kuti ndinu a best friend mesho ndi chibwenzi cha chitsiru. Mudziliwerenga nthawi zonse inu olema ndi othodwa, inu amene mulibe ngakhale nswachi wochikuchira mkamwa, inu amene kwanu kuli chigulu cha ana opanda chisamaliro, amene matrauza anu ndi obowokabowoka ndi zigamba, nonse amene sako yanu mmayitumizanso kumudzi thandize makolo anu, inu amene mukusowa mtendere chifukwa cha umphawi wa makolo anu. Mtendere wa Yesu woposa chidziwitso chonse likusiyirani bukhuli. Ndiye manyo yakakhalidwe ka moyo wa dziko lapansi, limafotokoza chilichonse chomwe mukufuna mudziwe. Zibwenzi zolimba zikhale motani, udindo wanu m'banja lanu ndi chani, cholinga cha Mulungu pa moyo wanu. Ndi buku lomwe linso lomwe lilimbitsa mtima ndi kupereka chiyembekezo kwa maswazi, awo amene kupatsa chapuntsikana ndi achievement, iwo amene sakhala ndi mfundo zotsitsa pakati pa mabwenzi. Muli nyimbo ya Solomo m'bukhuli, nyimbo ya chikondi ndi mfundo zosatha. Ukamamaliza kuwerenga uswazi wonse umathera pompo. Lilibe saizi bukhuli lililonse ndi lamphamvu. NIV Good News kayanka Gideoni kadauziridwa ndi mpweya wa Mulungu. Ndi lokhalo lomwe linatanthauzidwa zilankhulo zambiri pansi pano. Odala oliwerenga Mulungu akhala nawo pafupi nthawi zonse. Musalisiye liduse tsiku osaliwerenga nonse amene mumakonda mafilimu ndi manovelo. Alimo otuma adventure kumachitidwe atumwi m'bukhuli, maromansi ngambiri ku nyimbo ya Solomo, mahola ndi osayamba ku Danieli ndi chivumbulutso, ankhondo ndi action alipo mu Judges kapena kuti oweruza. Musamavutike nkugula ma DVD, mudzingowerenga bukhuli. Kwa wayikho nkhani za taxi zilimo bukhuli, wafiro mlaliki ndi firo yokhayokha. Maloya Judges ndi yanu, aphunzitsi Yesu anali mphunzitsi. Ingakhale music David ankayimba mu Samuele, stati ndi demo census ilimo m'Baibulo, history ndi grand yenkhani za achina Mose. Lisachoke pakamwa pako lilingaliro siku ndi usana, iwe amene umakonda kuphangira ndi kudya kwambiri, iwe amene umatunga ntchemo okwanira 3 liters anzako nkuwaperewera, yense amene umakhalira kulimbana ndi anta kuonjezera chakudya koma uli wobona. Ufumu wakumwamba suli mukudya ndi kumwerera kokha koma kuchita chifuniro chake silibisa bukhuli. Munthu sukhala moyo ndi chakudya chokha koma ndi mawu onse ochokera mkamwa mwa Mulungu amapereka malangizo mwaulere mawu a m'bukhuli. Mubise mawu a m'bukhuli mu mtima mwanu nonse amene simunakhozepo credit olomwe assignment imodzi pa sukulu pano. Inde amene simugona kuwerenga koma grade yanu yokwera kwambiri imakhala C-. Yakobo 1:5 ikuyitanirani nzeru za ulere m'bukhuli. Ndi buku lokhali lomwe linagulitsa kuposera bukhuli lilonse. Halalambosi Hale wa Logic Iwa Lipse Sewe Antony ndi Harry Potter kuwaphatikiza sangayandikire pa bukhuli. Silikhala pa druzi koma simulibwereka bwanji bukhuli. Buku lokhalo lomwe lili ndi mphamvu yothamangitsa zilakolako ndi ziwanda. Mphamvu zonse za Mulungu zidapatsidwa m'bukhuli. Musalisiye bukhuli ndi lothandizanso kwa inu madespa ndi opondaponda, inu amene simunafusiridwepo kuchokera payalo mpaka pa finali, inu amene munyozedwa kuti simailo yanu imathamangitsa amuna kapena akazi, inu amene akutchulani kuti ndi osaoneka bwino komanso okhwachisa pakampasi ponse. Nkhawa zanu zimathetsedwa chifukwa Genesis wa m'bukhuli anenetsa munalengedwa m'chifanizo chake. Mukhale nalo kakaka nonse amene muli ndi nkhawa, inu amene muli pa chiopsezo cholandidwa mkazi, nonse amene GPA yanu ili mwakayakaya ku intensification, inu amene mwangozindikira kuti mwatenga pakati, nonse amene aliyense akudandaulani kuti ndinu oyipa ndi okhwachitsa, inu amene musalidwa kuti ndinu ochimwitsitsa. Yesu ndiye bwenzi lanu lifotokoza bukhuli. Mulisunge pa levo nkumaliwerenga mawa masana madzulo mafinali nonse. Pamene mukulota madeta aukwati mudziwe mkazi wangwiro ndi otani. Musindikirenso kuti wapeza mkazi wapeza chinthu chabwino. Mamuna atusikuyera koma kukhala ndi Yesu. Mudziliphanda bukhuli. Mudziyeseranso kuliwerenga bukhuli nonse amene mumakwera mulaidi nkumatukwana anthu osalakwa. Muli nkhani ya zimbalangondo kwa ana amene ankanyoza Elisa m'bukhuli. Inu amene mumanena kuti mwana wa sukulu samafa,
inu amene mmanenetsa monga mbala pa mtanda mudzayiphula pa 90 minutes ndi lokhali buku lomwe lifotokoza za tsoka lomwe mmatenga mphoto ya uchimo yomwe inalembedwa bukhuli yasala pang'ono kupezani ngati simusintha. Chonde liwerengeni mwansangansanga, lilowezeni nonse amene mukudwala ndi amene mwaferedwa, nonse amene mukudziona kuti ndinu ochimwitsitsa kaya mudataya mimba penanso kupha munthu, inu andende ndozunzika kamba ka Yesu, azimayi ndi azibambo, maintelektual ndi osaphunzira, ndimo mwagona ulosi watsogolo lanu, mudziliwerenga Baibulo.